Isa sa mga trabaho ko dito sa United Kingdom, mag-wallpaper pag may nangangailangan. Ayan po, guys. Katatapos lang yan. Kaya, yan po. Panoorin niyo ang video ito kung paano mag-wallpaper para mayroon kayong idea, para kayo-kayo na rin lang ang gagawa pag nag-wallpaper kayo ng sarili niyong bahay. Guys, pag napanood niyo itong video ito, paki-share naman at saka paki-subscribe. Maraming salamat po. God bless you. You calling us, Lito? No. Oh my God, nice. It's nice color. Ano? I need to learn how to put the wallpaper. Oh, wow. Do you want me to teach you? No, I can see. You don't have to teach me anything. Just go in YouTube. I can see. I can see. Yeah, just do. Yeah. See here is a wrong. Yeah. Oh, wow. Yeah, that's okay.